بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله على إنسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه Para ikhwan dan akhwat, para jamaah sekalian, jamaah masjid tarbiyah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita lanjutkan pembahasan kita pada malam <email> hari ini tentang <compteais> perang Uhud. Pada pertemuan lalu kita sudah sampai pada um, bagaimana Nabi SAW memasang para sahabat di pos-pos uh, peperangan yang di situ Allah turunkan firmannya dalam surat Ali Imran wa idhaudauta min ahlika tubawi'ul mu'minina maqadhal kital wallahu sami'un alim. Tatkala engkau keluar dari rumahmu wahai Rasulullah, engkau siapkan pos-pos kaum mukminin, tempat-tempat mereka dalam pertempuran dalam peperangan wallahu samiun alim Allah Maha mendengar Allah Maha mengetahui di antara yang telah kita sampaikan itu Nabi SAW alaihi wasallam meletakkan 50 pasukan memanah di suatu jabal yang kecil namanya Jabal Al Ainain kemudian sekarang dikenal dengan Jabal Ar-Rumat ya yang di mana 50 pasukan memanah tersebut dipimpin oleh Abdullah bin Jubair bin Nu'man Al-Ansari Al-Ausi Al-Badri yaitu Abdullah bin Jubair radhiyallahu taala anhu sebagai pemimpin dari 50 pasukan memanah tersebut. Kemudian Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam mewasiatkan kepada Abdullah bin Jubair, ya, uh, In dohil khayla an Nabi Nabil, iaitu Nabi mengingatkan, tugasku, tugasmu, tugas engkau adalah uh, panahin pasukan-pasukan berkuda, ya, jangan sampai mereka muter, kemudian menyerang kami. Wallayak tunaa, layak tunaa min khalfina, jangan sampai mereka berhasil menyerang dari belakang kami. Ya, In lana au alaina fasbut makanak. Apa pun yang terjadi, kita yang menang atau kita yang kalah, maka tetaplah engkau di posisimu. Lanu tayan namin kibalika. Jangan sampai kita kalah gara-gara engkau. Ini nasihat Nabi jelas. Ya. Setelah itu Nabi sampaikan nasihat kepada Abdullah bin Jubair sahabat memimpin Setelah itu Nabi memberikan nasihat kepada para pemanah yang lain. Ya, 50 orang semuanya. Oh Jagalah bagian belakang kita. Fa'in ru'aitumuna -ru nuqtal. Kalau kalian melihat kami kalah terbunuh, fala tansuruna, Tak perlu tolong kami. Wa in ra'aytumuna qad ghanimna, kalau kalian melihat kami telah menang, ya fala tasyrakuna, kami telah mengambil ghanimah, maka jangan ikut serta dengan kami. Ya. Dalam riwayat yang lain dalam Sahih Bukhari, Rasulullah SAW berkata kepada para pemanah, pasukan pemanah, in ra'aytumuna takhaffat uh, at-tayr, at kalau kalian melihat burung-burung sudah mengambil-ngambil kami, artinya kami sudah tewas jadi mayat-mayat. Fala tabrahu makanakum maka janganlah kalian meninggalkan posisi kalian. Hada tempat ini jangan kalian tinggalkan. Hatta ursila ilaikum sampai aku mengutus utusan untuk menyampaikan perintah selanjutnya. Wa in ra'aitumuna hazamnal qaum kalau kalian melihat kami telah mengalahkan musuh wa auta'nahum dan kami telah menginjak mereka fala tabrahu hatta ursila ilaikum jangan kalian tinggalkan posisi kalian sampai aku mengutus utusan kepada kalian. Jadi jelas uh, wasiat Nabi jelas apapun kondisinya pasukan mana tidak boleh turun dari gunung tersebut menang atau kalah tidak boleh turun sama sama sekali. Adapun sisa pasukan maka Nabi SAW menjadikan pasukan Alal Maimanah pasukan sebelah kanan dipimpin oleh Al Munzir bin Amr radhiyallahu anhu. Kemudian pasukan sebelah kiri dipimpin oleh Zubair bin Awam ya dibantu oleh Al Miqdad bin Amr ya atau Miqdad bin Aswad. Kemudian uh, Zubair juga punya Zubair bin Awam punya tugas yang lain yaitu untuk menghadang Ya, pasukan berkuda yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Yang ketika itu masih musyrik. Inilah e, strategi yang dipasang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan strategi yang ya yang jitu, yang sesuai dengan kondisi peperangan tatkala itu. Dan ini menunjukkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya e, orang yang cerdas yang di, diakui kecerdasannya. Selain sebagai nabi, beliau memang juga orang yang yang sangat cerdas bahkan adalah pemimpin perang yang luar luar biasa. Selain itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya setelah e, semua e, sudah siap untuk berperang maka Rasulullah SAW mengobarkan semangat ya dan semangat uh, kepahlawanan agar berkobar di hati-hati para para sahabat dan agar mereka tegar tatkala bertemu dengan dengan musuh ya maka Nabi SAW membuka pedangnya dalam kondisi terhunus kemudian Nabi SAW berkata kepada para sahabat man yakhudhu minni hadha saif siapa yang mengambil pedangku ini Fabasatu aidiyahum maka para sahabat menjulurkan tangan mereka untuk mengambil pedang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Kullu insanin minhum yakul ana ana. Semua orang mengatakan saya ya Rasulullah, saya yang berperang dengan pedangmu. Maka Rasulullah SAW ulangi pertanyaannya. Man yakhuduhu bihaqtihi. Siapa yang bisa mengambil pedangku tapi dia tunaikan hak pedang ini. Fa'ahjam al-kaw. Maka semua tidak ada yang berani. Kalau perang berperang dengan pedang Rasulullah harus tunaikan. Benar-benar harus jadi jagoan. Harus ada harus ada hak yang ditunaikan. Ya. Maka Abu Dujana. Namanya Simak bin Kharashah berkata kepada Rasulullah SAW, Wa ma haqquhu ya Rasulullah, apa haknya pedang tersebut ya Rasulullah? Kata Rasulullah SAW, Antadriba bihil aduwa hatta yinhani. Ya kau potong itu, kau pukulkan kepada musuh-musuh ya. ya Dengan pedang-pedang tersebut. Kemudian, uh, Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW berkata, Allah taqtulu bihi musliman, Wala tafirra bihi an kafir yaitu kau jangan bunuh dengan pedang kau seorang muslim dan jangan kau kabur dari seorang kafir pun. Maka Abu Dujana berkata, "Ana akhudhuhu bihaqqihi." Aku ambil pedang tersebut dengan haknya ya Rasulullah. Maka Anas bin Malik ketika menceritakan hal tersebut, kata Anas fa akhadhahu fa falaqa bihi hamal musyrikin. Maka Abu Dujana pun mengambil pedang Nabi, kemudian dia pun memecahkan kepala-kepala kaum kaum musyrikin. Inilah Abu Dujana, pahlawan yang luar biasa, seorang pembelani, pemberani, pemberani Ketika dia memegang pedang Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia memiliki isabah yaitu memiliki memiliki sorban yang berwarna merah. Ya, orang-orang sudah tahu kalau Abu Dujana sudah memakai uh, sorban merah di kepalanya, maka dia akan berperang sampai mati, tidak akan kabur, dia akan berperang sampai sampai mati. Menunjukkan dia sudah serius. Maka ketika itu Abu Dujana memegang pedang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Dujana mengikatkan sorban merahnya di atas kepalanya. Kemudian dia pun berjalan di antara saf muslimin dan saf musyrikin jalan dengan jalan yang sombong ya tabakhtaru baina safain dia berjalan dengan gaya sombong di antara dua saf tersebut ketika Rasulullah SAW melihat Abu Dujana berjalan dengan kesombongan Rasulullah SAW berkata Inna lamishyatun yubghiduha Allah illa fi hadzal fi mithli hadzal mautin sungguhnya itu adalah cara jalan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dalam posisi peperangan seperti ini jadi tidak mengapa dalam dalam peperangan seorang bergaya berjalan dengan kesombongan untuk menggentarkan kaum kaum musyrikin dilakukan oleh Abu Dujana Jalan sombong di antara di depan barisan kaum uh, musyrikin. Ya. Taib, ada pun orang Quraisy maka mereka pun juga memasang strategi, ya, memasang strategi. Pembinaan umum adalah Abu Sufyan Kemudian pasukan sebelah kiri dipimpin oleh Ikrimah bin Abi Jahal, anaknya Abu Jahal. Kemudian pasukan sebelah kanan uh, dipimpin oleh Khalid bin Walid sekaligus. Khalid bin Walid memimpin pasukan berkuda di sebelah kanan sayap kanannya pasukan musyrikin ada Khalid bin Walid pasukan di situ disertai dengan 200 pasukan berkuda. Ya adapun pasukan berjalan kaki di tengah dipimpin oleh Sufyan bin Umayyah. Ya, ada yang mengatakan Amr bin Ash, ada yang mengatakan Sufyan, Sufyan bin Umayyah, Umayyah. Ya ini semuanya Sufyan bin Umayyah anaknya Umayyah bin Khalaf, bapaknya terbunuh dalam perang Badar. Khalid uh, uh, kemudian Ikrimah bin Abi Jahal anaknya Abu Jahal. Abu Jahal juga tewas dalam perang perang Badar ya. Jadi mereka benar-benar dendam kusumat luar biasa kepada pasukan kaum kaum muslimin. Uh, Adapun pimpinan kaum pemanah sekitar 100 pemanah yang di, dimiliki oleh kaum musyrikin dipimpin oleh Abdullah bin Abi Rabi'ah. Kemudian mereka meletakkan memberikan bendera peperangan kepada Tolha bin Abi Tolha dari Bani Abdiddar. Sudah kita sebutkan bahwasanya orang-orang uh, memprovokasi Bani Abdiddar padahal Bani Abdiddar punya hubungan saudara dengan Bani Hasyim ya. Bani Abdul Manaf dengan Bani Abdul ada hubungan eh, keluarga eh, tapi Tetapi eh, mereka diprovokasi sehingga mereka pun yang memegang bendera peperangan. Yang pertama perang memegang bendera peperangan adalah Tolha bin Abi Tolha. Ya. Eh, Abu Sofyan telah memprovokasi mereka ya, untuk semangat memerangi kaum muslimin ya. Abu Sofyan berkata kepada Bani Abdidar, "Ya Bani Abdidar, innakum qad walitum Liwa ana yaum badar. Waktu perang badar, kalian yang pegang bendera peperangan. Wa asobana ma qatro aitum. Dan akhirnya kita celaka sebagaimana yang kalian sebutkan. Ya. Wa inna ma yu'tan nasu kibali rayatihim. Ya. Dan namanya orang kalah itu gara-gara pemegang bendera-bendera mereka. Ida zalat zalu. Kalau benderanya jatuh ya, orang-orang pasukan juga akan kalah. Fa iman antakfuna liwa ana. Wa iman antakhallu bainana wa bainahu fanakfikumuhu. Ya. Kalau begitu, wahai Bani Abduddar, kalian yang memegang bendera atau sudah kalian jangan pegang bendera biar kami urusan kami memegang bendera siapa untuk melawan orang kaum mus, kaum muslimin jadi Abu Sufyan provokator ketika itu dia bilang sudah kalian bikin masalah dalam perang Badar sekarang yang sudah ya kalian tetap megang bendera atau serahkan bendera kepada kami biar kami yang urusan dengan kaum muslimin ketika itu Banu Abdiddar pun ngamuk emosi gara-gara perkataan Abu Sufyan akhirnya Uh, mereka berkata nahnu nusallimu ilaika wa ana sata'lamu gadan idza taqayna kaifa nasna. ya lihat kami akan berikan ya uh, bendera kami kepada engkau dan lihatlah besok apa yang akan kami lakukan dalam peperangan dan benar-benar mereka bertahan dalam peperangan sehingga banyak di antara mereka yang tewas di barisan kaum musyrikin. Baik uh, ketika hendak terjadi peperangan maka uh, Orang-orang musyrikin mencoba untuk memecah barisan kaum muslimin. Saya ingatkan kembali, barisan kaum muslimin tadinya seribu, kalau orang munafik pergi tiga ratus, tinggal tujuh ratus. Tujuh ratus, lima puluh ditaruh di pasukan pemanah, tinggal enam ratus lima puluh di bawah. Maka ketika itu Abu Sufyan ya, mengi mengirim utusan kepada kaum ansar. Kemudian berkata kepada kaum ansar, karena kaum muslimin terdiri, terdiri atas kaum ansar dan kaum muhajirin. Maka utusan Abu Sufyan berkata, Ya ma'asyar al-aus wal-khasiraj. Khallu bainana wa bain ibni ammina nansarifu ankum. Wahai suku Aus dan Khazraj, itu kaum Ansar. Biarkanlah kami berperang dengan anak-anak saudara kami, itu kami sama-sama Quraisy. Kalian enggak usah ikut. Muhammad dan teman-temannya Muhajirin Quraisy, kami juga Quraisy. Kalian kaum Ansar enggak usah ikut campur. Fa innahu la hajata lana bi qitalikum. Kami tidak butuh perang dengan kalian. Ya. Mereka ingin mencabulah barisan kaum kaum muslimin. Ya, tetapi tidak berhasil. Ya, akhirnya orang-orang kaum Ansor membantah mereka. Demikian juga uh, mereka diprovokasi oleh seorang namanya Abu Amir al-Fasik. Abu Amir al-Fasik, namanya Abdul Amir bin Saifi. Dia, dia dikenal diberi lakom dengan ar-Rahib itu seorang yang alim. Ya sebelum Nabi datang dia sering beri kajian-kajian kepada kaum Ansor kepada sukaus Khazraj. Ketika Nabi datang maka semua orang menuju kepada Nabi Salah sendiri termasuk orang yang hasad. Tadinya diberi gelar dengan ar-rahib, tapi karena dia provokator maka diberi gelar oleh nabi dengan al-fasik, Seorang yang yang fasik ya. Maka dia ini termasuk yang e, memprovokasi orang-orang untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Dia juga berusaha untuk memecah belah barisan kaum kaum muslimin. Namun usaha dia pun gagal ya usaha dia pun gagal. Kemudian di antara uh, usaha kaum musyrikin adalah peran para wanita dalam pasukan mereka ya. Hind bintu Utbah istri Abu Sofyan, bersama dengan sebagian wanita kaum Quraisy maka mereka berjalan-jalan di antara saf-saf kaum Quraisy. Kemudian mereka memukul-mukul gendang ya. Kemudian mereka memprovokasi. Kemudian mereka men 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 bersenandung dengan syair-syair. yang memberikan provokasi kepada kaum musyrikin. Waihan bani abdiddar, waihan humatal adbar, dorban bikul libatar. Ini intinya, ayo semangat, ayo apa namanya uh, berperang ya. Jadi dia kasih semangat semangat kepada kepada mereka dengan syair syairnya. Maka mulailah terjadi peperangan. Bergabunglah dua peperangan, ya. Disebutkan dalam sebagian riwayat sebelum terjadi peperangan terjadi pertempuran antara Hamzah bin Abdul Muttalib ya eh, dengan salah seorang eh, yang bengis ya yang bernama Siba ya Siba Siba ini terkenal seorang yang sangat eh, jagoan dan biasa sebelum terjadi peperangan antara dua pasukan terjadi duel ya di antara duel yang terjadi antara Hamzah bin Abdul Muttalib dengan e, uh, Siba. Maka Siba pun keluar di hadapan barisan. Siba bin Abdul Uzza al Khuzai. Kemudian dia tantang kaum Muslimin. Dia berkata, Hal min mubaris. Siapa yang berani melawanku? Siapa yang berani melawanku? Fakharaja ilai Hamza bin Abdul Muttalib. Maka Hamza pun sambut tantangan dia. Ketika itu Hamza berkata kepada Siba, Ya Siba, Ya Ibna Umi Anmar Muqatti Atil Budhur. Atuhadullaha wa rasulahu Maka ha Hamzah mengejek Siba Dia mengatakan Wahai Siba Siba itu artinya binatang buas ya Namanya sangar Hamzah juga namanya singa ya. Orang, -orang Arab suka menamakan anak mereka dengan nama-nama hewan yang menakutkan Maka dia mengatakan Wahai Siba Engkau adalah putranya Umi Anmar Padahal bapaknya namanya Abdul Uzza Tetapi Nabi menyebut dia dengan nama ibunya Wahai Siba Putranya Umi Anmar Siapa ibumu? Ibu Muhammad Mar Muqatti'atil Budhur, tukang jagal. Jagal apa? Jagal uh, kemaluan wanita. Jadi ibunya itu tukang tukang sunat para wanita di uh, di Mekah ya. Jadi ya, tukang apa memotong bagian uh, dari uh, kelamin wanita untuk melaksanakan sunat bagi wanita. Jadi ini menjengkelkan si Ba karena Hamzah ngejek dia. Hamzah bilang ente jagoan, ibumu jagoan tukang jagal tapi jagal apa? Jagal kemaluan wanita untuk nyunat wanita-wanita. Uh, Atuhadullah wa Rasul, apakah engkau berani menentang Allah dan Rasulnya? Maka emosionalah Siba kemudian bertempur dengan Hamzah, akhirnya Hamzah kemudian memenggal kepalanya dan tewaslah Siba. Baru setelah itu terjadilah pertempuran pasukan saling ee, bertemu. Maka terjadi pertempuran yang sangat hebat antara dua pasukan ya. Maka mulailah pembawa bendera dari kaum musyrikin dari Bani Abdud Dar mulailah jatuh satu demi satu berguguran. Bendera pertama dipegang oleh Tolha bin Abi Tolha. Maka setelah itu Tolha bin Abi Tolha tewas. Ya. Setelah itu bendera tersebut diambil oleh saudaranya Abu Shaybah Uthman bin Abi Tolha. Tadi Tolha bin Abi Tolha kemudian diambil saudaranya Uthman bin Abi Tolha. Kemudian dia pun maju membawa bendera tersebut. Maka datanglah Hamzah bin Abdul Talib bin Abdul Muttalib. Paman Nabi SAW. Kemudian Hamzah pun memotong uh, atiqihi yaitu pundaknya. Dengan pukulan yang sangat kuat, sampai akhirnya sampai terbelah di uh, surahnya, itu di uh, apa namanya pusarnya, sampai di pusarnya, ditembus terbelah, dadanya terbelah, kemudian bagian dalam tubuhnya terbelah sampai di pusarnya maka terbukalah uh, paru-parunya akhirnya tewas. Akhirnya diambil lagi oleh saudaranya bendera itu. Karena Bani Abdidar sudah terprovokasi dan mereka berjanji kami akan pegang bendera peperangan. Dua orang sudah tewas, jadi semuanya anak-anaknya Abu Talha. Maka diambil lagi saudara mereka yang ketiga, namanya Abu Sa'ad bin Abi Talha. Ketika dia memegang bendera, maka Sa'ad bin Abi Waqqas, kemudian panah dia, maka panahnya pun masuk ke lehernya. Maka tewas. Ya, Subhanallah, tiga kakak beradik semuanya tewas. Ketika tewas, bendera dipanggil, dipegang oleh dari Bani Abdiddar, semuanya keturunan Bani Abdiddar, ya. Dipegang oleh Musafi bin Talha bin Abi Talha, ya. Musafi anaknya Talha yang yang pertama kali tewas namanya Talha bin Abi Talha, punya anak namanya Musafi. Maka Musafi mengambil bendera tersebut, Faramahu Asim bin Sabit bin Abil Aqlah bi sahmin Maka ada seorang sahabat yang bernama Sabit bin Abil Aqlah memanahnya kemudian tewas. Kemudian diambil oleh anaknya Talha bin Abi Talha yang itu adalah Harith bin Abi Al Haris bin Talha bin Abi Talha. Saudaranya ambil, ambil lagi pedang. Maka Asim bin Sabit kemudian panah lagi, tewas lagi. Sudah lima ini, lima tewas semua dari bani Abdud Dar. Ya. Ibu mereka hadir ketika itu, namanya Sulafah. Ya. Tatkala melihat Asim bin Abi bin Sabit membunuh dua putranya, maka dia bernazar kalau dia sampai bisa mendapati kepalanya Asim, dia ingin minum khamar dari kepalanya Asim bin Sabit tersebut. Ya, dan Asim telah berjanji kepada Allah, meminta kepada Allah agar tidak seorang pun musyrik, dia tidak menyentuh orang musyrik dan jangan seorang musyrik pun uh, memegang dirinya. Kemudian dipegang oleh Kilab bin Talha bin Abi Talha. Ya, anaknya Talha semua tiga orang. Ya, Musafiq, kemudian Abu uh, Al-Harith, kemudian yang ketiga sekarang Kilab bin Talha. Kemudian Zubair bin Awam bunuh dia. Subhanallah. Empat orang semua anak dari Talha bin Abi Talha tewas semuanya. Ya, mereka pegang bendera kaum musyrikin semuanya te tewas. Kemudian bapak mereka Tolha, kemudian paman mereka Uthman dan Abu Saad. Sudah tujuh orang semua tewas. Kemudian masih berlanjut Banu Abdiddar memegang bendera karena mereka tidak mau malu. Mereka sudah kalah di dalam perang Badar, mereka mati-matian tidak mau malu di hadapan kaum Quraisy yang lain. Maka dipegang oleh Artaah bin Surahbil. Dari Bani Abdul Dar kemudian dibunuh oleh Ali bin Abi Talib. Tewas yang ke-8. Ada yang mengatakan Hamzah yang bunuh. Kemudian dipegang oleh Syuraiha bin Qarif. Yang ke-9. Dibunuh oleh Kuzman. Kuzman ini nanti yang akan mati bunuh diri. Ya. Dia seorang munafik. atau Tapi dia dalam barisan kaum muslimin. Kemudian yang ke-10 dipegang oleh Abu Yazid bin Umar bin Hashim. Ya. Kemudian uh, dibunuh oleh Kuzman. Dibunuh lagi. Ya terus sampai akhirnya 11 orang Tewas dari para pemegang bendera seluruhnya dari Bani Abduddar. Akhirnya bendera kaum musyrikin menjadi pusat kecelakaan. Tidak ada seorang pun yang memegang bendera tersebut kecuali tewas. Maka mereka pun meninggalkan bendera tersebut terjatuh di atas tanah tidak ada yang berani pegang. Karena semuanya pada pada tewas. Inilah kondisi kaum musyrikin di awal peperangan. Ya, maka di awal di awal hari peperangan maka para sahabat berperang dengan luar biasa dan banyak gugur dari kaum kaum musyrikin. Lihat bagaimana Abu Dujanah dalam peperangan. Uh, Zubair bin Awam ketika melihat ketika Nabi di awal mengatakan man ya bisayfi siapa yang mengambil pedangku uh, ternyata yang mengambil Abu Dujanah. Zubair bin Awam mengatakan wajatu fi nafsihi nasaltu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayf mana anih. Aku minta pedang dari Nabi, Nabi tidak berikan. Kemudian Nabi memberikan kepada Abu Dujana. Aku mendapati dalam hatiku sesuatu. Kenapa Nabi tidak berikan kepada aku? Kenapa Nabi berikan kepada Abu Dujana? Kata Zubair bin Awam, Ana ibnu Sofiyah ti ammatih, Sofiyah dan aku adalah sepupunya. Aku adalah putra dari bibinya Sofiyah. Ya, Rasulullah punya bibi namanya Sofiyah bintu Abdul Muttalib punya anak namanya Zubair Itu Zubair berarti sepupu Nabi. Mau saya minta pedang enggak dikasih Nabi Abu Dujana siapa dikasih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Waqad kumtu ilaihi fa sa'altu iyyahu qablahu fa atahu iyyahu wa tarakani. Aku sebelumnya sudah minta sebelum Abu Dujana, tapi aku tidak dikasih malah Abu Dujana yang dikasih. Apa kata Zubair bin Awam? Zubair bin Awam juga jagoan. Ya, bukan kerana dia pernah mengatakan inna likulli nabiyyin hawari wa hawari Zubair bin Awam. Setiap nabi ada penolongnya dan Zubair bin Awam adalah penolongku kata kata Nabi SAW. Tapi Nabi, SAW. Tapi nabi tidak berikan kepada Abu Dujana. Maka apa kata Zubair bin Awam? Wallahi la anzuranna ma yasna. Demi Allah aku akan lihat apa yang dilakukan oleh Abu Dujana. Ternyata Abu Dujana seperti, seperti kita katakan tadi dia mengeluarkan uh, apa namanya sorban merahnya kemudian diikatkan di atas kepalanya ya. Uh, kemudian dia pun berjalan dengan penuh kesombongan. Kalau dia pakai sorban, sorban sorban kematian dan dia tidak peduli ya maka dia berkata ketika berjalan di depan musuh, "Ana allazi ahadani khalili wa nahnu bisafila dan Nakhili. Akulah yang telah ya kekasihku Rasulullah SAW telah mengambil janji dariku ketika kami sedang berada di bawah uh, di bawah pegunungan ya ya untuk lakukan peperangan yang yang hebat. Jadi dia sebutkan bahwasanya uh, dia akan berperang dengan sehebat hebatnya. <tuh> ya. Ala aku madah rofil kayuli adri bisayfillahi war Aku tidak boleh mundur sedikit pun dalam peperangan ini. Aku sudah berjanji kepada Rasulullah dan aku akan ber berperang dengan pedangnya Allah dan pedangnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dia pun maju dalam medan pertempuran dengan semangat yang membara, maka tidak seorang pun di hadapan dia kecuali dibunuh oleh Abu Dujana, ya. Tidak ada yang di depan dia kecuali terbunuh oleh Abu Abu Dujana. Ternyata di antara pasukan kaum musyrikin ada seorang, ya, yang e, luar biasa, tidak bertemu dengan seorang muslim yang terluka kecuali dia bunuh. Orang ini luar biasa. Maka kata e, Zubair bin Awam, ya, aku berdoa agar menemukan jagoan yang orang musyrik dengan Abu Dujana. Semoga ketemu dua orang ini. Kan ini satu jagoan, satu juga jagoan. Fal taqaya ternyata doanya Zubair bin Awam terpenuhi. Allah kabulkan dua jagoan ini ketemu. Jagoannya orang musyrik, jagoannya orang Islam yaitu Abu Dujana. Maka mereka saling hantam-hantaman, ya. Al musyrik menghantam Abu Dujana dengan pedangnya, fattaqahu bidulqatihi. Maka Abu Dujana menahan dengan Perisainya durqah perisai tersebut bukan terbuat dari, bukan terbuat dari, apa namanya, besi tapi terbuat dari, dari kulit ya, kulit ya. Kemudian ketika dia pukul dengan sangat kuat pedangnya tersebut masuk dalam kulitnya, perisainya Abu Dujana ya, kemudian menggigit, akhirnya menahan pedangnya. Ketika dia mutarik agak terhambat, maka Abu Dujana pun babat orang ini, akhirnya dia pun tewas ya. Abu Dujana masuk dalam barisan kaum musyrikin. Kita tahu di belakang barisan kaum musyrikin ada Utbah bin ada Hind bint Utbah, istrinya Abu Sufyan dan wanita-wanita bagian belakang, provokator-provokator. Provokator. Ternyata Abu Sufyan, Abu Dujana masuk dalam barisan mereka. Tidak ada yang bisa menghadang dia sampai dia pun menuju ke para wanita yang ada di bawah pegunungan, ya. Kemudian dia mendapati istrinya Abu Sufyan, Hind bint Utbah Kemudian dia ingin menghantam Hind bint Utbah, Tiba-tiba di, ketika dia mau hantam dia tahan pedangnya. Zubair bin Awam lihat dari jauh, kenapa tidak bunuh orang tersebut? Zubair bin Awam tidak tahu ternyata itu perempuan ya. Kenapa Zubair bin Awam tidak melanjutkan menghabisi orang tersebut? Setelah perang sudah selesai, kata Zubair bin Awam aku bertanya kepada Abu Dujana. "Kullu amalika qatra'id, aku sudah lihat bagaimana pertempuranmu wahai Abu Dujana. Kecuali satu yang kulihat, ya. Kenapa kau tidak mengangkat pedangmu kepada wanita tersebut? Kenapa kau tidak bunuh dia? Karena dia ikut dalam memprovokasi peperangan. Ya. Kata Abu Dujan, aku melihat ada seorang laki, ada seorang manusia yang memprovokasi manusia, orang-orang pasukan dengan provokasi yang luar biasa. Maka aku pun menuju dia. Ketika aku sudah angkat pedang, aku ingin bunuh dia. Tiba-tiba dia teriak-teriak. Ternyata perempuan. Fa akramtu sayf Rasulillah an adrib bihi mar'atan. Maka aku pun memuliakan pedang Nabi. Aku tidak ingin pedang Nabi menghantam seorang wanita. Akhirnya dia tidak jadi bunuh siapa? Hind bintu Utbah. Tapi di antara pejuang yang hebat dalam perang Uhud adalah Abdullah bin Haram. Siapa Abdullah bin Haram? Abdullah bin Haram adalah bapaknya Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Seorang sahabat yang terkenal sering kita dengar namanya, sering meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Al Imam Al Bukhari Imam Muslim telah meriwayatkan dari Jabir bin Abdullah, ya. Dia berkata, bercerita tentang bagaimana wafatnya ayahnya Abdullah bin Haram. Kata Jabir, lama kana yaumu Uhud, tatkala perang Uhud. Peristiwa perang Uhud, ji'a abi musajjan wa qad musil. Ya tatkala perang Uhud didatangkanlah mayat bapakku. Terbungkus dalam kondisi tubuhnya telah dimutilasi, telah dipotong-potong. Fa aradtu an arfa as-sauba, fa nahani qaumi. Aku ingin membuka baju tersebut, maka kaumku menahan, jangan. Faratu thumma aratu an arfa thawba. Aku ingin buka baju karena tertutup. Fanahani qawmi. Maka aku pun dilarang oleh kaumku. Farafa'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au amara bihi. Fasami'a sawta baqiyatin au sa'ihatin. Maka Nabi yang buka kemudian akhirnya Nabi mendengar suara seorang wanita menangis atau seorang yang berteriak. Nabi berkata, "Man hadhihi?" Siapa yang berteriak ini? Siapa yang menangis? Bintu Ammar au ukhtu Ammar. Ya. Yeah ada seorang wanita yang menangis. Fakata, maka Nabi SAW berkata, Walimata tabuki, kenapa kau menangis? Fama malaikatu tuzilluhu bi ajni hatta rufi' Malaikat terus menaungi dengan sayap-sayap malaikat, menaungi jasadnya Abdullah bin Haram sampai diangkat. Nyawanya sampai diangkat, subhanallah. Kata Nabi, ngapain menangis? Sementara malaikat menaungi jasadnya dan ruhnya. طيب adapun Abdullah bin Haram beliau berwasiat kepada Jabir sebelum meninggal dunia. Ya, agar Jabir melunasi hutangnya dan agar Jabir mengurusi adik-adik perempuannya. Al Imam Al Bukhari meriwayatkan dalam sahihnya dari Jabir bin Abdullah beliau berkata, "Lamma hadara tatkala menjelang peperangan Uhud, maka ayahku memanggilku di malam hari itu malam Sabtu. Kita tahu perang Uhud terjadi pada hari Sabtu. Ya, ee uh, di tengah bulan Syawal pada tahun 3 Hijriah. Ya. Maka ayahku malam harinya manggil aku. Kemudian ayahku berkata, Ma'urani illa maktulan fi awaliman yuktal min ashabi Nabi SAW. Firasatku, menurutku aku akan terbunuh besok dalam peperangan, termasuk yang terbunuh di awal awal dari para sahabat Rasulullah SAW. Wa inni la atruku ba'di a'azza alaiya minka. Gua nafsi Rasulullah SAW. Dan tidak ada orang yang paling aku muliakan, yang aku tinggalkan kalau aku meninggal dunia, kecuali engkau wahai putraku. Selain Nabi, Nabi tentu yang lebih utama. Tapi selain setelah Nabi adalah engkau yang paling mulia. Kemudian disampaikan, Fa inna alayya dainan, wahai putraku, sungguhnya aku punya hutang. Fakdi, lunaskan hutangku. Subhanallah. Ya. Bagaimana para sahabat? Ingat, bahawa ini masalah, bukan masalah dunia saya. Hutang ini harus dilunasi. Maka dia mengatakan, Fa inna alayya dainan, wahai putraku, saya punya hutang. Fakdi, lunaskan hutangku. Was tausi bi akhwatika khairan. Dan perhatikanlah adik-adik perempuanmu, saudara saudari perempuanmu. Faasbahna fakana awalakatil. Maka di pagi hari terjadi peperangan benar ayahku yang pertama kali uh, dibunuh mati syahid. Ya, dan ini uh, menunjukkan uh, karomahnya Abdullah bin Haram bapaknya Jabir. Karena dia punya firasat bahwasanya dia akan termasuk yang pertama kali meninggal dia. Ternyata benar. Dan ini Allah berikan kepada sebagian orang-orang saleh. Dan ini juga menunjukkan bagaimana Uh, mulianya Jabir bin Abdullah, ayahnya sangat sayang kepada dia. Berarti dia seorang anak yang sangat ber, berbakti. Kemudian bagaimana Jabir bin Abdullah menjalankan wasiat ayahnya, ya, menjalankan wasiat ayahnya. Oleh karena Jabir melunasi hutang ayahnya dan benar Jabir akhirnya meninggal dengan uh, akhirnya menikah dengan janda, ya. Sebagaimana dalam hadis yang masyur ketika. Nabi berkata, "Tazawwaj ta ya Jabir." Kau sudah menikah wahai Jabir? Kata Jabir, "Benar, aku sudah menikah." Nabi bertanya, "Bikran am Sayyiban, kau menikah dengan gadis atau janda?" Kata Jabir, "Bal Sayyiban, aku menikah dengan janda." Nabi mengatakan, "Hal la tazawwaj ta Bikran, tudai buha wa tudai buka." Tudai ibuha wa tudai buka. Kenapa kau tidak menikah dengan gadis wahai Jabir? Kau bisa bercanda dengan dia, kau bisa menciumnya, kau bisa bermain-main dengan dia. Maka Jabir cerita, "Seingin dengan gadis tapi ayahku berwasiat kepadaku." Subhanallah. Dia meninggalkan kesenangan ya demi untuk menikah dengan seorang yang mungkin janda agar bisa merawat adik-adiknya. Ini juga dalil bahwasanya, artinya Jabir seorang anak berbakti. Ini juga dalil bagaimana uh, uh, seorang ayah memberi wasiat kepada anak-anaknya agar berbakti kepadanya setelah dia meninggal meninggal dunia. Tidak ada masalahnya kita wasiatkan kepada anak kita kalau ayah meninggal, anak-anak ya, kalau bapak meninggal, kalau ibu meninggal nanti begini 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 sehingga bisa menjadi perhatian mereka. Di antara pahlawan kaum muslimin yang meninggal dalam perang Uhud yaitu Hamzalah Ghasilul Malaika yang dimandikan oleh malaikat. Hamzalah ini bapaknya siapa? Abu Amir Al-Fasik. Tadi kita sebutkan di awal pengajian namanya ada namanya Abu Amir Ar-Rahib. Seorang yang uh, berilmu sehingga digelari oleh kaumnya dengan Rahib, itu orang berilmu. Tetapi ketika dan orang perhatian sama dia. Namun ketika Nabi SAW datang, orang-orang menimba ilmu dari Nabi akhirnya cemburu, dia hasad. Akhirnya dia sering provokasi, bahkan dia memprovokasi orang untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi panggil dia dengan Al-Fasik, Abu Amir si Fasik. Ternyata dia punya anak yang sangat soleh namanya Hanzalah, Hanzalah, ya. Ya. Hanzalah hampir membunuh Abu Sufyan bin Harb. Abu Sufyan pemimpin umum pasukan kaum musyrikin. Ya. Akan tapi dia akhirnya terbunuh oleh Syaddad bin Aswad sebelum dia sampai kepada kepada Abu Sufyan, ya diriwayatkan ketika uh, dari Abdullah bin Zubair beliau berkata uh, dia bercerita tentang bagaimana Hanzalah ya wa kana Hanzalah ibnu Abi Amir iltaqa huwa wa Abu Sufyan bin Harb bertemu lah Hanzalah dengan Abu Sufyan ini perjuangan berat membunuh pimpinan utama kaum musyrikin dan Hanzalah berjalan menuju kepada uh, kepada Abu Sufyan Falamma akhirnya bertemu tatkala Hanzalah sudah menguasai Abu Sufyan dan sudah meng, akan menghunuskan pedang kepada Abu Sufyan ra'ahu Syaddad bin Aswad maka dilihat oleh Syaddad bin Aswad fa'alahu Syaddad bi sayf hatta qatalahu sebelum dia menghantamkan pedangnya kepada Abu Sufyan ternyata Syaddad lebih dahulu menghantam pedangnya kepada Hanzalah bin Abi Amir hampir dia bunuh Abu Sufyan namun tidak jadi maka akhirnya dia meninggal dunia kemudian setelah perang selesai Nabi berkata Inna sahibakum hamdalah tu ghasiluhul malaikah. Fasalu sahibatahu. Saya lihat kata Nabi, sungguhnya kawan kalian ini hamdalah sedang dimandikan oleh malaikat-malaikat. Tanyakan kepada istrinya ada apa gerangan kenapa malaikat mandikan dia. Akhirnya istrinya berkata, kharaja wa huwa junubun lamma sami al ha'iah. Dia habis berhubungan denganku di pagi hari dan belum sempat mandi junub, maka dia pun segera menuju perang Ut, ketika dia mendengar seruan untuk berperang, Maka Nabi berkata, "Fadzaka qad ghassalathu almalaikatu." Itulah kenapa malaikat memandikannya. Subhanallah, ya luar biasa ya dimandikan uh, oleh malaikat. Tapi di antara pejuang dari kaum muslimin yang juga meninggal dunia adalah Amr bin Jamu. Amr bin Jamu, ya. Uh, beliau diberi izin oleh Nabi untuk tidak ikut perang. Anak-anaknya ikut perang. Anaknya empat orang, semuanya pemuda dan semuanya ikut perang dalam peperangan-peperangan ya, di antaranya dalam perang Uhud. Ketika terjadi perang Uhud, anak-anaknya bilang sama Amr bin Jamuh kepada bapak mereka, Inna 'azza wajalla qad adzaraka." Fa'ata Rasulullah sallallahu fa alaihi wasallam fa'adzinlahu. "Engkau ayah kami, wahai ayah kami, engkau dapat uzur kau benar-benar pincang-pincangnya parah. Datanglah kepada Nabi minta izin." Akhirnya benar, dia pun minta izin kepada Nabi tidak ikut perang. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkannya. Namun Ternyata kerinduan dia untuk mati syahid tinggi. Ya. Maka eh, Amr bin Jamu akhirnya setelah terjadi peperangan atau menjelang peperangan dia datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia berkata, Ya Rasulullah. Padahal Nabi sudah izinkan dia tidak ikut perang. Tapi karena semangat mati syahid dia berkata, Ya Rasulullah. Aru'aita in qataltu fi binillah hatta uktal amsi biri lijli. Hadi sahiyatan fil jannah. Ya Rasulullah, menurut engkau kalau aku meninggal dalam pertempuran ini, dalam perang, kakiku pinjang ya Rasulullah. Apakah nanti aku akan berjalan di surga dengan kaki yang benar atau pinjang ya Rasulullah? Kakinya sangat pinjang. Kata Rasulullah Sallam, 'Nam, kau akan berjalan di surga dengan kaki yang sehat, tidak pinjang. Maka akhirnya dia pun maju dalam pertempuran dan akhirnya meninggal dalam perang Uhud. Setelah itu Rasulullah Sallam melewati jasadnya. Rasulullah Sallam berkata, 'Kan Ka anzuru. Ilaika tamsi birijlika hadhihi sahihatan fil jannah. Seakan-akan aku melihat engkau berjalan dengan kakimu yang pincang ini di surga dalam kondisi sehat wal afiat. Hmm. Dalam riwayat yang lain dari Ibnu Hibban dengan sanad yang baik, dalam sanad yang jaid dari Jabir, beliau berkata, "Ja'a Amr bil Jamu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma Uhud." Amr bin Jamu datang kepada Nabi pada waktu perang Uhud. Dia berkata, "Ya Rasulullah, Man kutil al yauma dakhal al jannah ya Rasulullah siapa yang terbunuh hari ini masuk surga kata Nabi Naam masuk surga kata dia wallazi nafsi bi yadihi la arji'u ila ahli hatta adkhul al jannah saya tidak mau pulang ke rumahku sampai aku masuk surga maka Umar bin Khattab berkata ya Amr la ta'alla ala Allah wa ya Amr jangan kau mendahului dia bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala ya kau tidak tahu bagaimana ke depan Rasulullah sallallahu menegur Umar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahlan ya Umar Tunggu dulu wahai Umar. Fa inna minhum man la la aqsama ala la abarrahu. Sungguh di antara hamba-hamba Allah, kalau ada yang bersumpah nama Allah, Allah kabulkan sumpahnya. Minhum di antara mereka Amr bin Jamu. Amr bin Jamu ini sumpahnya janjinya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya khudhu fil jannati bi arjatihi. Dia akan masuk surga dengan kakinya yang pincang tersebut, tetapi nanti jalan dalam kondisi dalam kondisi lurus kakinya tersebut. Siapakah Amr bin Jamuh? Amr bin Jamuh adalah pemimpin dari Bani Salimah. Siapa Bani Salimah? Bani Salimah dari kaum Ansar yang tinggal dulu kampungnya di Masjid Kiblatain. Masjid Kiblatain itu namanya Masjid Bani Salimah. Bapak-bapak dan ibu yang pernah umrah tentu sering kalau tur apa namanya di kota Madinah pasti melewati biasanya melewati Masjid Al-Kiblatain. Masjid Al-Kiblatain namanya Masjid Kampung Bani Salimah. Di situlah eh, kepala sukunya atau tokohnya adalah Amr bin Jamuh. Jadi Jabir bin Abdullah Rasulullah SAW berkata kepada Bani Salimah. Man sayyidukum ya Bani Salimah. Siapa pemimpin kalian wahai Bani Salimah? Kata mereka Jaddu bin Qais. Pimpin kami namanya Jaddu bin Qais. Ala anna nubakhiluhu. Tapi Jaddu bin Qais ini dia pelit. Jadi dia hebat dalam segala hal. Mungkin jago perang, jago bicara. Semuanya hebat. Cuma satu kekurangannya. Apa? Pelit. Maka Nabi SAW berkata. Ayudain adwa minal bukhal. Penyakit apa yang lebih parah daripada penyakit pelit? Jadi bahaya antum kalau pelit ya. Jangan kebangetan kalau pelit ya. Penyakit paling berbahaya adalah penyakit apa? Pelit. Ya, sebagian orang pelit luar biasa ya. <gata> saya mau cerita tentang kisah pelit yang pernah saya alami. <gata> Banyak ceritanya. Tapi tidak <enak> salah ya. <susuk> baik. bin Jamu. Tapi pimpinan kalian adalah Amr bin Jamu. Jadi ternyata dia memang orang berakhlak mulia. Padahal dia pinjam. Berarti dia orang baik. Berarti dia orang dermawan. Pada pinjang tapi pimpinan kalian. Ya. Jadi inilah Amr bin Jamu seorang yang mulia asal belum terbunuh dalam perang Uhud. Di antara sahabat yang meninggal dalam perang Uhud adalah Al Usayrim. Al Usayrim ini adalah dari kaum Ansar dari bani Abdul Ashhal. Ketika datang uh, sahabat untuk mendakwahkan Islam, di antaranya Musab bin Umayyah, dia tolak dia tidak masuk Islam. Dan kalau Rasulullah SAW datang ke Madinah, dia juga tidak masuk Islam sebagaimana pernah kita sampaikan sebelumnya. Tetapi subhanallah, Allah memberikan dia husnul khatimah, ya. Tiba-tiba, ya, semenjelang perang Uhud, tiba-tiba Allah melemparkan Islam dalam hatinya. Ya. Padahal sebelumnya nolak Islam terus. Dia pun masuk Islam, kemudian dia ambil pedangnya, kemudian dia nyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia tahu musuh datang 3000 orang, kaum muslimin cuma 700 orang. Ya tapi dia datang kemudian dia tiba-tiba semangat masuk Islam dia pegang ambil pedangnya kemudian dia nyusul Rasulullah sallam maka dia pun bertempur bertempur sampai akhirnya dia tidak bisa lagi karena penuh dengan luka. Ya. Tidak ada orang tahu kalau dia sudah masuk Islam. Tatkala perang sudah selesai, dia dalam kondisi terluka, maka datanglah Bani Abdul Asyar. Kerelanya suku-sukunya datang melihat orang-orang yang terbunuh. Mereka mencari orang-orang yang terbunuh dari suku-sukunya. Ternyata mereka dapat Usairim lagi terkapar penuh dengan luka wabihi ramak yasir itu napasnya sudah napas terakhir faqalu mereka kaget wallahi inna hadza al usairim ma jaa ini usairim yang kafir kenapa di kesini masuk dalam pasukan kita kemudian membela pasukan kita laqad kana ya'ba alaina al islam dia ini orang enggan tidak mau masuk islam maka mereka bertanya kepada dia masih bisa bicara ya ma abika apa yang bikin kau datang ke sini Ahadabun ala kaumika Apakah karena kau ya uh, membela kaummu karena kami ikut perang kau ingin bela am fil islam karena kau cinta dengan islam faqala raqbatun raqbatan fil islam karena aku cinta dengan islam amantu billahi wa rasulih aku beriman kepada Allah dan Rasulnya wa aslamtu dan aku masuk Islam thumma qataltu ma a rasulillah salallahu alaihi wasallam aku berperang bersama nabi hatta asobani ma tarau dan sampai aku ditimpa dengan apa yang kau lihat wa mata fi waqti rasul meninggal dunia subhanallah maka mereka ceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW berkata innahu min ahli jannah sungguhnya dia termasuk penghuni surga Abu Hurairah mengomentari kisah al-Usairim dia berkata "Walam yusalli lillahi salatan qad" dia tidak pernah salat sama sekali baru masuk Islam satu sujud saja belum pernah Subhanallah bagaimana orang yang menolak Islam tiba-tiba di penghujung hayatnya tiba-tiba Allah gerakkan keimanannya maka kemudian dia masuk Islam kemudian berperang kemudian meninggal kemudian masuk surga Subhanallah belum sempat sholat meskipun cuma satu kali sujud. Di antaranya yang meninggal pahlawan di dalam perang Uhud adalah Al Mujadda Abdullah bin Jahsh. Dikenal dengan Al Mujadda. Al Mujadda itu yang terpotong-potong. Ya. Al Mujadda fillah terpotong-potong karena Allah Subhanahu Wa Taala. Dialah Abdullah bin Jahshin radhiyallahu taala anhu. Bagaimana ceritanya sampai dia terpotong-potong? Dia pernah berdoa agar dipotong-potong dalam peperangan. Al-Hakim meriwayatkan dalam Musadrak dengan sanad yang sahih. Dari Ishaq bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia berkata, Hadjathani Abi, ayahku bercerita kepadaku. Ayahnya maksudnya Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat radiyallahu anhu. Dia berkata, Anna Abdullah bin Jahshin kala yauma Uhud. Abdullah bin Jahshin ngomong pada waktu perahmu, dia berkata, Ala ta'ti nadu Allah. bagaimana kalau kita berdoa bareng? Fakhalau fi nahiyah. Maka mereka memojok di ujung, masing-masing berdoa. Sa'ad bin Abi Waqqas berdoa. Apa doanya Sa'ad? Ya Rabbi, jika laqina al-qawma qadan falaqini rajulan shadidan ba'suhu shajidan haraduhu fa uqatilhu fika wa yuqatiluni thumma irzuqni alaihi dhofar hatta aqtulahu wa akhudha salbahu maka lihat doanya saat Nabi Aqas dia seorang yang dikabulkan doanya dia mengatakan ya Allah kalau besok saya ketemu dengan musuh ya Allah biarkanlah aku bertemu dengan salah seorang yang jagoan hebat peperangannya Kemudian hebat ngamuknya. Biarkan aku berperang dengan dia, aku berperang karena engkau ya Allah memeranginya. Dia memerangiku, bertempur aku dengan dia, kemudian anugerahkanlah kepadaku kemenangan. Ya, sampai aku bunuh dia ya ya Allah. Kemudian aku ambil barang-barangnya. Itu doanya Saad bin Abi Waqqas. Ingin bertemu dengan musuh jago tapi dia menang. Kemudian dia ambil semua uh, baju perangnya dan yang lainnya. Tapi apa doanya Abdullah bin Jahsy? dia berkata, Allahumma rizukni godan rajulan syadidan haraduhu. Ya Allah, besok anugerahkanlah kepada aku untuk bertemu dengan musuh yang jagoan. Ngamuknya luar biasa. Syadidan baksuhu, pukulannya, hantamannya sangat kuat. Uqatiluhu fika, aku berperang melawannya karena engkau, ya Allah. Wa yuqatiluni, kemudian dia juga memerangiku. Suma yakhuduni, kemudian dia mengambil aku. Faya jida'a anfi wa uduni. kemudian dia potong hidungku, dan dia potong telingaku. Fa'idha lakitu kagodan. Kalau aku bertemu dengan engkau, ya Allah, hari kiamat kelak. Engkau berkata kepadaku, "Ya Abdullah, fi majdi'an Anfuka. Kau akan bertanya kepadaku, "Hai Abdullah bin Jahsyin, kenapa dipotong hidungmu? Kenapa dipotong telingamu?" Fa fika wa fi rasulik, "Aku berperang karena engkau ya Allah dan karena rasulmu." Fa sodakta. Ya dan engkau berkata benar. Subhanallah. Ini doanya siapa? Abdullah bin Jahshin, beda. Kalau saat ingin menang, Abdullah bin Jahshin ingin terbunuh dalam kondisi terbunuh, mati syahid dalam kondisi tercabik-cabik. Apa kata Sa'id bin Abi Waqas kepada anaknya? Ya bunayya, kana da'watu Abdullah bin Jahsyin khairan min da'wati. Sungguh doanya Abdullah bin Jahsyin lebih baik daripada doa bapakmu ini. Laqad ra'aitu akhiran nahar, aku lihat dia di penghujung sore wa inna udhunahu inna udhunahu wa anfahu la mu'allaqatin fi khaitin, ya. Sungguh aku melihat ya, hidungnya ya dan uh, telinganya sudah dipotong dan digantung di sebuah tali ya sudah dipotong-potong oleh kaum musyrikin. Ya. Lihatlah bagaimana kepahlawanan Abdullah bin Jahshin, maka beliau dikenal dengan Al-Mujadda Fillah, yaitu orang yang tercincang-cincang karena Allah Subhanahu wa taala, Allah mengabulkan doanya. Sebenarnya kalau orang berdoa karena Allah Subhanahu wa taala, tulus karena Allah, maka Allah kabulkan doanya. Tapi siapa di antara kita yang berdoa dengan doanya Abdullah bin Jahshin? Siapa? Kita kalau suruh doa, doa ingin seperti As'ad bin Abi Waqqas. Tapi Abdullah bin Jahshin ingin segera Kerinduan bertemu dengan Allah, ingin segera mati syahid, ingin meninggal dalam kondisi seperti itu, mengenaskan. Agar bisa mendapat pahala besar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi di antara sahabat mulia yang meninggal dunia adalah Sa'ad bin Rabi. Siapa yang tidak tahu Sa'ad bin Rabi? Dialah yang pernah dipertemankan oleh Nabi dengan Abdurrahman bin Auf. Dialah yang pernah menawarkan kepada Abdurrahman bin Auf, Ya Abdurrahman bin Auf, aku termasuk orang Ansar yang paling kaya. Setengah hartaku untuk engkau. Bayangkan siapa? seperti Sa'ad bin Rabi. Lebih daripada itu dia mengatakan, Wahai hey, Abdurrahman bin Auf, istriku lebih dari satu. Tengok siapa yang kau sukai saya ceraikan. Kalau sudah habis masa idahnya, ambil. Itulah Sa'ad bin Rabi, seorang yang sangat dermawan, yang pernah dipersaudarakan oleh Nabi dengan Abdurrahman bin Auf. radhiyallahu ta'ala anhu. Uh, ketika terjadi perang Uhud, beliau termasuk yang mati syahid dalam perang Uhud. Ya. Dari Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Ba'athani Rasulullah SAW yawma Uhudin li tolabi Sa'ad bin Rabi. Aku diutus oleh Nabi SAW untuk cari Sa'ad bin Rabi di mana dia. Wa qala li. Maka Nabi berwasiat kepadaku. In ra'aitahu fa'akrihu minni salam. Kalau kau ketemu dengan Sa'ad bin Rabi, sampaikanlah salam dariku Rasulullah SAW. Wa kullahu yakulu laka Rasulullah kaifa tajiduka. Sampaikan kepada Sa'ad bin Rabi. Rasulullah bertanya kepada engkau, bagaimana kau dapati dirimu? Qala Zaid, Zaid bin Sabit pun faj berkata faja'altu atufu bainal qatl, aku pun cari-cari di tumpukan-tumpukan mayat. Fa asabtu huwa wa fi akhir ramak, aku dapati dia masih di nafas yang terakhir. Wa bihi sab'una darbatan ma baina tu'natin bi rumhin wa darbatin bi sayfin wa ramyatin bi sahmin. Aku dapati dalam tubuhnya ada 70 bekas luka. Ada bekas luka karena tombak, ada bekas luka karena sayatan pedang, ada bekas luka karena anak panah yang menembus tubuhnya. Fakultulahu, Aku berkata kepada Sa'ad bin Rabi. Ya Sa'ad, wahai Sa'ad. Inna Rasulullah SAW yukri'u alaika salam. Sungguhnya Rasulullah SAW kirim salam kepada engkau. Wa yakulu laka dan dia bertanya kepada engkau. Akhbirni kaifata jiduka. Kabarkanlah kepada aku, kepada Rasulullah. Bagaimana kau dapati dirimu dalam kondisi demikian. Qala, maka dia nafas terakhirnya dia menjawab. Berkata Sa'ad bin Rabi' r.a. Ala Rasulullah salam. Aku salam balik kepada Rasulullah. Wa alaika salam dan salam juga kepada engkau. Kullahu, katakanlah kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ajiduni, ajiduri hal jannati. Semuanya aku mendapat diriku dan aku mencium bau surga. Wa kulli kaumil ansar. Aku mencium bau surga dan sampaikan kepada kaumku dari kaum ansar. La udhra lakum inda Allahi. An yukhlasa ila Rasulullah s.a.w. Fikum syufrun yatruf. Sampaikan kepada kaumku kaum ansar. Tidak ada uzur bagi kalian. Kalau sampai ada orang melukai Nabi SAW. Sementara di antara masih ada mata yang masih berkedip. Syufrun itu maksudnya ini. Yang tumbuh ada bulu mata. Kalau masih bisa berkedip. Tidak boleh Nabi terluka. Kemudian. Wafadat nafsuhu rahimahullah. Kemudian dia pun meninggal. radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian. Kita tadi bicara berbicara tentang. Para pejuang-pejuang ya. Di antara yang ikut dalam perang Uhud ada yang meninggal dalam kondisi bunuh diri. Ya tadi kita sudah uh, sebutkan orangnya yang terkenal Kuzman, Kuzman yang tadi telah membunuh dari pembawa bendera dari Bani Dar di awal peperangan. Hebat peperangannya. Ya. Dia berperang bukan karena Allah, tapi sekadar hanya membela sukunya. Ya. Bukan niat jihad di jalan Allah. Jadi bahaya. Ya. Jihad itu bukan. sebagian dalam riwayat dikatakan. Ee, apa namanya kam qatilin bainas safain rubba qatilin bainas safain Allahu alamu bi niyatihi betapa banyak orang meninggal di antara dua saf saf musuh saf muslimin saf kafirin Allah lebih tahu tentang niatnya ya makanya niat sangat berpengaruh makanya dalam hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannah 100 darajatin addaha lil mujahidin fi sabilillah semuanya di surga ada 100 derajat Allah siapkan bagi orang-orang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah klasifikasikan orang yang berjihad sampai 100 tingkat. Kata Ibn Hajar rahimahullah demikian juga amalan-amalan yang lain. Orang salat pun ada berklasifikasi. Bertingkat-tingkat. Kalau jihad itu yang 100 tingkat berarti ada yang sangat tinggi, ada yang sedang-sedang, ada yang kurang meskipun mereka semuanya mulia. Dan ada yang niatnya salah, ternyata niatnya hanya sekedar membela sukunya bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Dan dia termasuk penghuni neraka jahanam. Orang tersebut namanya Kuzman. Kuzman. Eh, disebutkan ya, dari Asim bin Amr, Asim bin Umar bin Qatada beliau berkata, "Kana fina rajulun gharib la yudra mimman huwa, yuqalu lahu Kuzman." Ada seorang di antara kami asing, kami tidak tahu dia dari mana, tapi dia namanya adalah Kuzman. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza dzukira lahu, Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ada disebut tentang dia Nabi berkata, "Innahu la min ahli nar." Dia ini penghuni neraka jahanam. Maka sahabat heran, ini siapa ini? Kok dia disebut Nabi dengan puhli neraka jahannam? Tatkala perang Uhud, qatala kitalan syadidah. Maka ketika dia dalam perang Uhud, dia berperang dengan perang sangat hebat. Ya. Faqatala wahdahu samaniyatan was awsaba'atan minal musyrikin. Dia sendiri membunuh sekitar 8 orang atau 7 orang. Dia sendiri. Ya, dari kaum musyrikin. Wa kana dha Dan dia orang yang luar biasa pertempurannya. Akhirnya dia terluka. ketika dia terluka berperang dengan begitu hebat sebagian para sahabat berkomentar mereka berkata wallahi laqad ablaital yauma ya kuzman fa abshir ya qala bimadha ubashir fa wallahi in qataltu illa an, an hasabi qaumi walaula dhalika ma qataltu orang-orang datang kepada dia berkata wahai kuzman bergembiralah kau telah berperang dengan hebat kata dia kenapa aku gembira demi Allah aku berperang adalah untuk membela kaumku Kalau bukan karena kaumku aku tidak berperang. Tatkala dia semakin parah sakitnya, maka dia pun mengambil anak panah, kemudian dia letakkan di dadanya, kemudian di, apa, eh, apa namanya? Dia tekan dadanya. Akhirnya dia pun membunuh dirinya. Inilah kisah dari Kuzman, seorang yang tewas dalam perang Uhud, namun bukan mati syahid, tetapi mati konyol, mati bunuh diri. Ya, dan kita tahu bahwa mati bunuh diri adalah dosa eh, besar, ya. Oleh karenanya Rasulullah SAW bersabda, Man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhaladan fiha abada. Barang siapa yang melemparkan dirinya dari puncak gunung, kemudian dia bunuh dirinya, mati gara-gara melemparkan diri dari puncak gunung. Maka dia pada hari kiamat kelak akan dihukum oleh Allah di neraka jahannam dengan cara demikian dilemparkan dari tempat yang tinggi selama-lamanya seperti itu. Wa man tahassas summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nar jahannam khalidan mukhalladan fiha abada barang siapa bunuh dirinya dengan minum racun dengan konsumsi racun ya misalnya mati karena minum baikon ya. maka pada hari kiamat racunnya berada di tangannya dia siksa dirinya terus dengan racun tersebut di neraka selama-lamanya wa man bi hadidatin barang siapa bunuh dirinya dengan benda tajam dengan besi ya misalnya uh, bunuh diri ya ya seperti orang-orang Jepang fahadidatu fi yadihi yaj'u biha fi batnihi fi jahannam maka pedangnya atau benda tajam tersebut akan dia tusuk-tusukan ke perutnya pada hari kiamat kala selama-lamanya dalam neraka jahannam inilah perkara yang sangat mengerikan bagi orang yang meninggal dalam kondisi uh, bunuh diri padahal bunuh diri dalam jihad ya bahkan dalam peristiwa yang besar seperti jihad tidak boleh seorang bunuh diri ya apalagi gara-gara sebab-sebab konyol yang terjadi sebagaimana kita dengar menyedihkan sebagian kaum muslimin bunuh diri gara-gara perkara-perkara yang yang sepele. Tidak lain karena kurangnya iman, karena kurangnya menuntut ilmu. Oleh karena ini tugas bagi para dai untuk menyebarkan ilmu. Kadang kita dengar sebagian orang bunuh diri gara-gara perkara ya yang konyol. Gara-gara di, diceraikan sama suaminya bunuh diri, gara-gara tahu tahu suaminya selingkuh bunuh diri, gara-gara suaminya poligami bunuh diri. <laughs> Wallahu uh, mungkin sampai di sini saja uh, uh, kajian kita insyaallah kita lanjutkan pada pekan depan